digiti sinasauwi din na po nga Kristo nga isuna iti silaw iti biyag. Kadigiti kabsat no may panggaplaeng iti kas iti religion digita adda digitan anabangon nalipod iti kalpasan iti panakakaaramid iti linaon iti Biblia. Kadigiti kabsat gapu iti pamati ngayon tayo suksukimaten haan nga iti silaw laeng may panggap iti makita kas iti kandila bombilya uno lamparaan di kita narabaw laeng